Saluton, mi nun chatos pro li iom pri nia teknika plano por la estonto de Amikumu. Ni multe diskutis en la teamo, kion ni devas fari por havi vere longan daŭron de la apo. Kaj ni konkludis, ke ni vere devas malfermi la kodon de Amikumu. Do, tio signifas, ke vi havos pli stabilan kodaron, do se estas problemo, iu ajn programisto povas ripari tion. Doni devas aprobi tion compreneble, sed se oni vere riparas ion, ni certe aprobos tion. Ni povos ancora pli facile havi integrigion kun aliai servoi, kiel exemple pasporta servo, eventa servo, telegramo, esperanto asocioi, kaj tio plu. Kaj versene, esas ec plia afero kion ni ec ne sias nun, do. Povos mem proponi. Ni ancora volos ke la apo estu pli travidebla, do pri sociaj retoj oni kompreneble timas pri siaj informoj kaj ni volas ke estu tute klare kiujn informojn ni prenas de vi, ĉar ni prenas nur la informojn kiuj vere gravas por ke la servo bone funkciu por vi. Ni tamen vidis problemon, ĉar ni havas du kodarojn, unu por iPhone kaj iPado kaj unu por Androido, kaj la problemo estas ke se iuj homoj komencas programmi gin, ili certe programmos por sia apparato. Do Android havantoi programmos por la Android versio, ca iPhone programistoi programmos por la iPhone versio. Ca oni rapide vidas che tivi versioi vere rapide estos malsama de uno a la alia. Ca iam esas problemo, ca multe homoi ciam havas problemon, simple diras, ni havas problemon, ca ne diras al ni, ciu esas iPhone o Androido, ca tio multe malfaciligas nian rapidezon helpi la problema. Do, ni decidis che ni vere devas reprogrammi cion in uno codaron, cae ni multe esploris, cae trovis Xamarin Forms, cae tio esas stabile sistemo, ciu iam de jaroi funccias, cae anca oni programas per C#, cae tio esas tre conate program lingvo, do tio faciligas che multe programistoi iam si povas cin, cae povas helpi. Do ni nun reprogrammas tion fakte. Ni krome vidis, ke ni devas repensi la fluon. Do la fluo vere estas eksperimenta ideo. Dekomence, laŭ ni, ni neniam vidis, ke iu faris ion simile, ke oni havas vere mesaĝilojn laŭ lingvo, laŭ regiono, ke ni volis vidi, kiel tio funkcias, ke laŭ mi ne tiom bone funkcias. Do ni volas iam repensi tion. Do verŝajne en Amikumu 4.0 vi ja ne vidos la fluon plu, ĉar ni vere volas repensi ĝin, perché ni povu vere havi la fluon kiun vi volas kaj kiun la komunumo bezonas. Ni ankaŭ havos ilojn por instruistoj. Do, ni volas, ke instruistoj povu indiki, mi pretas instrui ĉi tiun lingvon. Do, imagu se vi instruas la francan. Homoj ĉirkaŭ vi ne scias, ke vi pretas instrui la francan kontraŭ mono. Do ni volas havi iun eblon indiki, ke mi pretas instrui kontra mono. Tiel homoj povas ankaŭ trovi homojn por plibonigi sian francan tiel. Bedaŭrinde ĉio ĉi bezonas monon. Do ni nun en aŭgusto kaj septembro havas oran kampanjon de Amikumu. Dum ĉi tiu tempo ni rigardis niajn financojn kaj vidis, ke se ni havas 500 novajn orajn membrojn, ni povos bone travivi longe en la estonton. Por ĉi tiu limigita tempo, ni donos al vi 10% rabaton por ora membreco, se vi aliĝas por unu jaro. Do unufoje ni ofertis dumvivan ora membrecon de Amikumu, kaj ni denove ofertos tion nur dum ĉi tiu ora kampanjo. Do, se vi ŝategas Amikumu kaj volas, ke ĝi longege vivu, mi petas, ke vi anca consideru dum vivan membretson de Amikumu. Esas unica chanso nun. Mi ne scias, ĉu ni ofertos tion de nove. Via contribuo per ora membretso anca helpas, ke homoj, kiuj ne povas pagi, povas anca uzi la apon. Ni ricevis multe da retpoŝtoj. Nu, en ĉi tiu kronvirusa tempo, vere esas malfacile por mi kaj mia familio, kaj ni komprenas tion. Do, per la ora membroi vi anca helpos, ke homoi kiwi ne povas pagi, anca povas usi la appon. Do, mi dankas al vi pro via tempo, kai esperas vidi vin en Amikumu.
Malcreanto, Evo.